Fura koum ehón aiyót no fo, aijjó no fo. Dec hoóde yián ki ham goillé faiyum de añára? Añárar hók añára keén goillé faiyum de, ki ham goillé faiyum de, yián aijjó no fo. Aijjó no fo de, étalla ze manúic Mog bagi saidor mazé ham gorér, híinor fisali foijjó. Foro hocúda nái. Eén uggúa thaim Allaye aníyore dibou, nizor bafottú nizor fuar interview diya foribó. Tui ki goijjós, tor fuaye ki goijjíl de? Dec saáil né tor fuaye? Hók siníl né, hók sinái diíl né? Islamoré zinda goré de ham yián tui nize goijjós né, tor fuaré cíkaiyós né? Eén hoiyóre dóribo de uggúa thaim aibó, e amma basi no faribá honikké. E amma honikké basi no faribá. Dec bidece Rohingya koum tái faribó de rasta yián bon. Bon ói zargói aste aste. Ziín tái faijjílam, yáttu 50 bosór age, 40 bosór age, 60 bosór age, Rohingya koum aiccé, dec bidece giyé, hijrot goijjé, duniyaré buzáiye, añáráre táito no der, añáráre Islamor sáte zindigi goittó no der, añárar dórmoré attack gorér, añáráre zulum ottásar gorér, étalla añára Allar din basaibólla hijrot óiyi de hoiyóre, 40 bosór roilá, 50 bosór roilá, 60 bosór roilá, óine náki no? Ar muúmikká chance íba dahá no zar. Ódode manúic bekkúnottú kissúan bosór baade, yáto 5 bosór, yáto 10 bosór, yáto 7 bosór, 8 bosór, 5 bosór, inor bútore Rohingya koum íbattú zar zar fara tattú zagói foribó. Zar zar elaka tattú zagói foribó. Te zaibe, zaiyum de yá fara bani táka foribó to. Te thaim híbar mazé tuáñrattú fusár no goríbo ni? Náki no goríbo? Bái ókkol, añárar nosíbor mazé, kualor mazé, zetodin Bormawi buli hoiyóre nam asé yá, yián zetodin asé, etodin añára gulam, añára azad no ói. Yián demakot, kolobot fit gorí rakó, gar keñce keñce foijjonto fit gorí aró rakó. Ei hotá yián. Abbar hoóir añí, añárar koumiyotor nam ziyán asé, híyan ehón mari félaiyé, cufai félaiyé Borma sorkare, yar de Mog bagi, óine? Ehón añáráre fura duniyaye ki hoór? Pakistanot zaile Bormiya hoór, baade Bangladecot zaile Bormaiya hoór, oinno oinno decor mazé Bormawi hoór, óine? Hoór to? Kiyólla hoór? Añárar woton añára kobza gorí no fari de hétolla, añára loi no fari de hétolla, añára zeéñtte añárar wotonore kobza gorí fariyum, héeñtte Borma sorkare añárare koumiyot di félaibo. Héeñtte koumiyot dibo de yián ki? Rohingya, Lumiyo Rohingya Arakan State. Héen hoóre nam di félaile mottor Bormawi ziyán nam asé yián mithi zaibói goi. Baade añára azad óiyi de yá. Mone raikké gom gorí hotá bái ókkol. Añára héeñtte azad óiyum de. Zetodin añárare Borma sorkare Lumiyo Rohingya Arakan State or Rohingya koumi no mani loiyé, yián zeéñtte hoibó héeñtte añára azad óiyi de yá. Mane, lekin yá baade yó koumor muúntu azad ó manúic ín ói no faribó. Ziíne koumiyot bodoli félaiyé, Bangali boni giyói, mane, NVC card loi félaiyé, NVC card loi bidecót giyé goi. Endilla endilla hodún manúic ehón manúic íne koum íba azad óde ham yián no sar. Ar hodún maincé mojburi luwa foijjé, mara dara gorór hísafe, ham horos goittó no der hísafe, toi fet to fala forer, jan gán to basa forer, en hoiyóre hodún NVC card loiyé de asé. Lekin hítara ódde bútore bútore añára azad óibolla ham gorér. Allah razi óiye de ham ókkol gorér, añárar koum ibá azad óibolla, añárar ekkán dec, añárar ekkán woton, añára uggúa koum, añára azad keéne óiyum de, ki ham goillé azad óiyum de añára, endilla hodún rastar mazé ham gorédde, azad faibálla hodún ham gorédde manúic, híin no, híin basi faribó. Ziíne Rohingya koum azad óiye de yíanoré nosá. E manúic ín uggúa thaim aibó de, íbar mazé tuáñra basi nofaribá, thaim íbar mazé. Eda añár bái ók, añár baf ók, añár sasa zerain ók, añár mouain ók, ziín ók, íte basi nofaribó. Te añára koumiyot yían añára keéne faiyúm? Báiyain ókkol, buzó hotá. Añára Bormá uittí haçiyaré, añára Lumiyo Ruháingya Arkan State or asóli nosóli bácinda koum. Íba hók yían, hotá yían, right yían añára hoóñtte faiyúm? Uggúa hotá de, añára yían, añára báiyain ókkol hoóñtte azad óiyum de, uggúa hotá no niya. Añára ki ham goillé azad óiyum de? Ei jiníc yían bicí maincór dhemakottí mili giyé goi. Añára azad óiyum de dó bana siríf sáhaba keramor jomat bonon sára, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham gorón sára, Allar hókum nobir torika ham gorón sára Rohingya azad nái. Añárar báiyain ziíne ehón murár bútore zukore fukore hábar. E manúic iínoré kiyé support gorér, kiyé support nogorér. Support nogorédde manúic íbaye dec nosá. Support nogorédde manúic íbaye Allar rozamondi nosár. Support nogorédde manúic íba Arkanor zobinor mazé zaibálla nosár. Íte nozaibó. Íte nizeré nize hoódde ki Arkan azad óile añára nozaiyum. Arkan yíanoré azad noóibolla thiañ foicá loiyaré besakina gorédde manúic bicí óigiyoi goi. Mane, lekin hók Allar átor mazé, tuáñrar átor mazé noó. Tuáñra zetodilla bazi goríba goró, zedún ham goríba goró, zetodilla de asé, tabbi goríba goró, lekin Allah hók, Rohingya koumor zomin, Rohingya koumoré Allah subhanahu wa taalaye dibo, tuáñra raái nofaribá. Te añára azad óiti, añárattú bicí bicí manúic, 40 lak Rohingyar bútotti hom se hom añárattú ebbe hom se hom 1 lak fuain añárattú Arkanor zominor mazé gála diya foribó. 40 lakottú 1 lak fuain zailé goi, ar zedún manúic tákibo híinottú manúic híinoré borfur modot gorá foribó. Taráttu zetodilla jiníc ókkol lage, zetodilla jiníc fottí zagar mazé añárar koum ókkol asé diya, hétarattú ítararé modot gorá foribó, dec soódde óile, azad soódde óile. Zodi tuáñra modot nogoródde óile, ham yían ki tíya zaibói goi héen né? Notíyaibó. Ham yían noóibo héen né? Noó. Héndilla noó, honódin ói nofaré. Bidecór mazé zedún Rohingya añára así, añára zodi báiyain híinoré añára modot nogoillé yó, hítarar ham híanoré Allah subhanahu wa taalaye tíya gorá foribó héen niki? Noó, hían Allar hókum nobir torika ham de tolla. Allaye hókum goijjé de, zendilla goitté hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame héndilla hoói di félaiye, hé rasta íba loiyaré zodi báiyain ham gorédde óile, Allah subhanahu wa taalaye tararé rohomot goríbo, Allah subhanahu wa taalaye tararé tuáñra 10 bosór thiañ foicá dola goríyaré diba de híyat tuáñra 14 dhobol goríyaré Allah subhanahu wa taalaye tararé gonimotor mal ókkol milai dibo. Tará Allar hókum nobir torika mozin ham gorédde óile, ham gorédde nogorér, tuáñra dekó to, añára dekídde no ni, aijja 12-13 bosór foijjonto hítara eçe kengóri tíya faijje. Ar tará zirot loti dur hongori óiye. Ítara Allar hókum nobir torika ham ziyán asé, yíanoré zendilla gorá foré, Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla goijjé, hé mutalek gorédde óile Allah subhanahu wa taalaye ítararé din bodin torokki goijjé diya. E yíano, ítarar kamiyabir dolil óiye de yían, sobut óiye de yían. Te añárar manúic, añárar fuain, añárar zowan ókkol, Arkanor zominor mazé Allalla, Islamolla, dinolla, hókolla, raitolla, maa boinore zulum zena goijjé de, iínolla zodi 1 lak fuain zodi añárar zominor bútore gola di fari de óile, e ham hían loiyaré añára azad óiyum diya. Ham hían loiyaré de añára Borma uitti Lumiyo Rohingya Arkan state boniyum de, hande he toma añára azad óiyum de. Zodi iyóre fuain hom ódde óile ekká tahér óibo de, ekkana tahér óibo de, tahér mani ekká fissá óibo de ri. Ham no óni nai. Ham ói zaibo goi. E tuáñra añára hodún fisottí manúic hodúna hókkor hamoré añára goittó nodir, tui no, aññí nize no goríyum, tuiyó no goríc, goróddi tareyó mariyum. En hoi hoi hodún manúic ókkol guzoró diya social media mazé, ar thiañ foicá di diyaré de asé, zalem ókkol banai banai, gunda ókkol banai banai ere, hókkor ham goródde maincóre de asé, tuáñra rasta ókkol rukódde, mara fiça dóra goródde, thiañ foicá di diyaré de asé, lagai dódde. Tabbigiri gori gori de asé, tuáñra hotodilla suru saman ókkol tarattú nai de híinoré diyaré de asé, tuáñra elzam híinor mazé basai ore ziyar gorai dódde. Ei manúic híinolla buli ore añára azad no óidde. Manúic hí hí doronor hodún manúic asé de, híinolla buli ore añára azad no óidde. Lekin Allah subhanahu wa taalaye azad order no goríbar agottú tuáñraré azad goríbo. Yián mone raikkó hotá. Arkanor zobin Rohingyar hátot no aibar age tuáñraré fúrai félaibo Allaye. Zendilla Musa alaihissalamoré woktor mazé Feruainoré Nil doriyar mazé loi zai, tuáñraré hótom goijjé, ítararé hótom goijjé. Mane Feruainor loskororé hótom gorí diyé, baade Musa alaihissalam azad ói giyé goi. Mane, te yá yó Arkanor zobin Rohingyar hátot no aibar age tuáñraré Allah subhanahu wa taalaye azad gorí di félaibo. Yián demagor bútore gólai rakó. Tuáñra na idhar ka, na udhar ka. Honomikká ói no fariba, tuáñra honikkár no. Allaye híinoré taratari, tui taratari loi zogói. Hé hoiyóre añára dua gorí, Allah, manúic híinoré tor kudurotor mazé hedayet tákile tui hedayet de, ar zodi hedayet nai de óite gele Allah, híinolla buli ar añárar maa boin beci dukkót fori giyé goi, beci zulumot fori giyé, añára zulumot doriya mazé háñsurir. Allah, tui mozlumor duaré kobul gor, mozlum ókkolor hók milai de, híinoré Allah tui eçé de no aní, Arkanor zobinor mazé de no aní, ere híinoré bar bar fúrai féla tui. Hé, añára dua gorí Allar hañsé. Acá gorí de Rohingya koum añára zedukkún así, bekkún añára ittifak ittihad óiyaré, añára ek amiror matahate, añárattú ham gorá foribó, añárattú ham goráiye foribó, añárattú ham yián sára Rohingya azad nái. Ham yián sára Rohingyar hók nái. Ham yián sára Rohingya koum gulam nilam boni zaibo goi de. Acá gorí de, zetodilla maincé zetodilla goijjíla, iínottú bodoli zogói. Allar hañsé toba goró, koumor bála bála ham ókkol goró, koumor wafadari ham goró, koumor faida óde ham ókkol goró, ziyánor duara añára azad óiyum. Aijja ho bosór óiye? Puri 75 bosór ói giyé, añára zulumor mazé fisá háidde óine. Tabbegiri goijjé de yó hítar gór fúrai di félaiyé. Ene, Mog bagi loi mili mili aró ham goijjé de, hítararé yó zulum goijjé, hítar biçi fuaindóre yó zulum goijjé, hítarar biçi fuain kempor mazé. Ene, uggwá tháigiri goijjíla, ruwasagiri goijjíla, ocurumo goijjíla, sengomgiri goijjíla, zetodilla goríba, zetodilla gorón asé goijjó, lekin zulum goijjé de, eçe cótte bekkúne gorí di félaiyé. Kiyá? Añára Rohingya de hétolla. Kiyá? Añára Musolman de hétolla. Añárar dórmo loi tarár dórmo loi no bone de hétolla. Ene, te yá yá añára de tuáñr dórmo uggwá, añára de tuáñr Islam uggwá, añárar Allah uggwá, añárar nobi uggwá, añárar Kuran uggwá, ene, añára kolma ola Musolman, añára Rohingya Musolman, añára Arkanor zobinor bacinda, añára uggwá gabila ola koum, ene, yiánore ki goró, muúntu aní, añára añára bái bái. Añára añára bái bái, añára añára e dhuar banc. E Buddhist ite añárar loi honodin apna ói no fare. Borma sorkar ite honodin añárar apna ói no faribo. Kiyólla hín Allaye Kuranor mazé zikir goijjé. Ene, hítara añárar apna honodin ói no faribo, zetodin añára tarár dórmore kobul no gorí, etodin foijjonto añárar tará zulum gorát táibo. Te añára de tarár dórmo kobul no gorí, añára de Islam, añára mori zaiyum bidi. Añára mori zaiyum bidi, toóu añára tarár dórmor mazé no zaiyum. Te añára tarár dórmor mazé no zaile ítara añárare azad no goríbo. Añára tarár dórmor mazé no zailé añáráre koumiyot no dibó. Añára tarár dórmor mazé no zailé añáráre dase gulam banai rakíbo. Mane, osubida nái, rakók. Lekin toóu añára tarár dórmor mazé no zaiyum. Étalla hoóidde bái enekkol, añára no zaiyum, añárar koum no zaró, alhamdulillah. Étalla añáráre zettór mazé gorif tuangor no saiyóre cetté zulum goijjé, uggúa dharuwa sagiri no saiyóre cetté zulum goijjé, ére Bormar wafadari goijjé de ítar, ítar bidhi bandire zulum goijjé, taré zulum goijjé, Mog bagir wafadari goijjé de, hítare zulum goijjé, toré zulum goijjé, tor bidhi bandire zulum goijjé, tor bidhi bandittu dase, Bangladecor mukhem kempor mazé aiyóre híjrot ówa foijjé, ene, gelem loi loi ar dase nafot doriyattí báci báci ar dase ekule ekul dóra foijjé, noóile mari féler, ene. Iínoré monot goró na, iínoré zinda goró na, gairotoré zinda goró. Étolla añárattí ei Buddhist ín añárar ducmon, Borma sorkar añárar ducmon, Buddhist ó añárar ducmon. Ei ducmon íne añárar zagaré añárattú hári loi, mane, añáráre mari dóri duñrai di, añáráre mari sínar mazé théng di guli dóri mari dóri héngori añárattí añárar zomin añárar gór hári loi félaiyóre, añárar góroré añárar mosjidoré dase tará ehón kiyang banaiyóre éçe ki gorér? Ítara éçe kúci aci gorér. Mane, tóile añárar zaga híinoré dase tará guli loiyóre sairó mikkáttú kobza goríyóre rakí diyé. Yahá añárar zaga híyan, añár hók híyan añáttu loiti, añáttu hodún ham gorá foribó lager. Añár zaga híyan añáttu zaiti, zalem ziín, katel ókkol, zalem ókkol ziín asé, terrorist ókkol ziín asé, híine añár zagar mazé, tuáñr zagar mazé guli dóriyóre dase, añár zaga híyan mazé híyanoré tará kobza goríyóre, tará éçe kúci aci gorér. Añárar mosjidoré dase tará kiyang banaiyé, óine? Te ya, añárattí hodún mehénnot gorá foribó lager. Añárar hók híyan añárattú cíniyoré loti, añárar hók híyan añárattú wafes fati, hodún ham gorá foribó lager, báfo nén de. Báfa sinta goró. Añárattí sáhaba keramor jomaat bonon sára, ó añárar zaga ziyán kobza goríyore tará ehón guli loiyóre sairó dhagottú tíyaiyóre dase añárar koumoré goilté no der, añáráre goilté no der. E zaga yíanoré añárattú abad gorá foribó, zaga yíanoré añárattú fata luwa foribó, zaga yíanor mazé, tuáñr zagar mazé, añár zagar mazé ze zaleme añáráre mariyóre, guli dóriyóre zaga yíanoré ehón tará kontrolor bútore raikké. Íinoré añárattú zaga yíanttú duñraitú hodún mehénnot gorá foribó lager, hába fisó gobe enekon. Añára mehénnot ín gorí faijjí dé óile, añárar zagattú taráre añára duñrai di faijjí dé óile, toi añárar nosibottú ki zaibogói diya? Borma óiye hoóde yían zaibogói, Lumiyo Rohingya Arkan State aái zaibogói, hétte añára azad ói zaiyumgói, hétte añára azad koum boni zaiyumgói, kúddari koum boni zaiyumgói, Allah subhanahu wa taalaye añáráre fataye Arkan dibo de bái enekol. Acá gorí hotá eddúr buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.